Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste rekomenda ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu hadi'a sistema hodi asegura subsídiu ba ema ho defisiénsia mais vulneravel, tanba durante ne'e sira barak ladauk asesu ba subsídiu sosiál. Rekomendasaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu ADTL, Cesário da Silva, ba jornalista sira iha edifísiu ADTL, sesta-feira ne'e. Tuir dadus atuál husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, kona-ba subsídiu ba ema ho defisiénsia, por volta 8000 resin mak sei hetan subsídiu husi governu kada fulan. Maibé tuir nia, bainhira halo komparasaun ba dadus ne'ebé iha, ema ho defisiénsia iha territóriu nasionál hamutuk 38.008, no husi númeru ne'e, 17.000 mak ema ho defisiénsia mais vulneravel. Portantu, Ministériu foin rejistu 8000, signifika maioria mak seidauk hetan subsídiu. Tanba ne'e Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste rekomenda ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun atu hadi'a sistema oinsá mak bele asegura ema ho defisiénsia mais vulneravel bele hetan mós subsídiu. Dadus subsídiu ba ema ho defisiénsia ne'e, dadus ne'ebé atuál ne'e mai husi Ministériu Solidariedade Sosiál por volta 8000. 8000 e tal maka daudaun tama ona sei hetan subsídiu husi Ministériu Solidariedade Sosiál, ba subsídiu sosiál ne'ebé kada fulan hetan. No ita halo komparasaun ba dadus ne'e rasik, ema ho defisiénsia iha territóriu laran por volta, dadus ikus ne'e por volta 38.000 ema ho defisiénsia. No 17.000 ema defisiénsia ke mais vulneravel liu. So 17.000 ida-ne'e mais vulneravel liu ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál foin rejista 8000. Signifika maioria seidauk hetan subsídiu. Tanba ne'e maka asosiasaun nafatin rekomenda ba Ministériu Solidariedade Sosiál atu halo hadi'a nia sistema sira atu asegura subsídiu sira-ne'e ema pelumenus 17.000 ne'e, ema ho defisiénsia ne'ebé ke mais vulneravel liu ne'e, bele hetan mós subsídiu ida-ne'e. No tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, sira ne'ebé elejivel atu simu subsídiu ne'e hamutuk 8000 resin, ne'e katak sira-ne'e preenxe ona rekizitu husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.